Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Nyoe wajéb beuet. Jadi kamoe siminggu lhèe goe sabe-sabe jak beuet keuchik-keuchik. Jadi kamoe keulileng-keulileng mungken bak Abati, mungken bak Abah gohlom. Nyoe ukeue tu insya Allah akan teulangkah bak Abah keunoe mandum-mandum keuchik. Jadi sigohlom lôn yue masyarakat Muara Dua nyoe untuk jak meununtut, jak mita ileumèe, terlebih jih lôn peuphon ilèe Pak Geuchik banmandum di wilayah Kecamatan Muara Dua, alhamdulillah ka berjalan ka 2 thon. Jadi setelah Pak Geuchik ka geujak bandum-bandum, lheueh nyan baru lôn peutreun u gampông-gampông di dalam wilayah Kecamatan Muara Dua, sehingga rakyat singoh hana ikheun, "Bèk neujak lôn Pak Camat, Pak Geuchik ka geuduek lam patéh miseue." Nah, jadi hana lé alasan dan alhamdulillah masyarakat pih ka geuteupeue, sehingga pelaksanaan pengajian rakyat nyoe di gampông-gampông di dalam wilayah Kecamatan Muara Dua nyoe alhamdulillah berjalan dengan sukses. Tujuan jih hanya tipu, yaitu untuk tabi ileumèe keu mandum rakyat, karena untuk meurubah peradaban nyoe hana jeuet langsong-langsong. Jameun mungken di Kota Lhokseumawe, 2010 keudè kupi ibuka saboh, tutôp saboh. Ibuka saboh, itutôp saboh. Ibuka nyang barô, tutôp nyang trép jameun. Na teuingat miseue 2010? Jadi, u 2021 nyoe hampir mandum keudè kupi sampoe troh u gampông teubuka dan ramé ureueng. Nyan kheueh mungken ipeugöt irubah peradaban geutanyoe masyarakat Lhokseumawe nyoe suka ngopi dari 2010 sehingga uroe nyoe dipetik hasil lé ureueng, budaya jieb kupi, sehingga di 2020, 2021 nyoe hampir mandum keudè kupi peunoh di Kota Lhokseumawe nyoe dan di bumoe Aceh nyoe. Jadi, dari 2018 geutanyoe tamulai perubahan peradaban dari segi rakyat geutanyoe. Jadi, dari 2018 tanyoe taanjurkan kepada rakyat untuk tiep-tiep malam jak beuet, jak beuet, meunyoe hawa kupi bak beulèe beuet, sehingga bacut-bacut, insya Allah, ukeue eunteuk mandum-mandum masyarakat, khusus jih di Muara Dua nyoe dan umum jih di Aceh nyoe akan meujeuet budaya jak beuet banmandum. Jadi, taeu atau lôn kunjung u lapangan, mungken sangat malèe geutanyoe rakyat Aceh atau bumoe nanggroe Serambi Meukah nyoe mungken ka tapeutuwoe teuh lagèe Teungku Phon Pang bunoe peugah, ka tapeutuwoe beuet sehingga beuet Al-Qur'an nyoe hana lé peunteng. Jadi, lôn eu di lapangan hampir 50% masyarakat geutanyoe nyoe ka tuwoe geubeuet. Jadi, mungken kon hanjeuet beuet, ka tuwoe kareuna hantom ka trép hana geumat Al-Qur'an. Jadi, nyoe kamoe peuglah, kamoe ateueh nan peumeurintah keu rakyat.